الكرامات اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yang saya hormati, dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Datuk Sri Zahid Hamidi, Datuk Sri Samsul, Datuk Datin, alim ulama, tuan-tuan guru, penuntut-penuntut, para penghafaz Al-Quran, muslimin muslimat, semuanya insyaAllah dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ada kertas. Kertas ini asalnya semua kertas dari kayu. Kayu yang diambil, dihancurkan, lalu kemudian dia memasuki proses, akhirnya menjadi kertas. Zaman Nabi Muhammad SAW dulu, Al-Quran ditulis di pelepah korma, di tulang unta, di batu, sebab belum ada lagi kertas. Tapi zaman sekarang Al-Quran sudah ditulis di kertas. Kertas ini nasibnya macam-macam. Ada kertas yang diletakkan di atas meja menteri, presiden, gubernur, orang-orang yang ada kuasa. Mulia dia. Padahal asalnya dari pokok kayu yang ada dari hutan. Ada kertas yang nasibnya agak kurang baik sikit. Letaknya di tempat makan, di restoran. Sama dari kayu hutan juga. Tapi kertas ini bersihkan mulut. Tapi ada yang lebih parah lagi, yang lebih rendah lagi, lebih hina. Itulah dia kertas, sama dari kayu juga. Tapi kertas ini letaknya ditandas. Ada yang ditandas, ada yang di restoran, ada yang di istana. Tapi ada kertas asalnya dari kayu juga. Tapi kertas ini kita tak boleh sentuh, kita tak boleh pegang. Kalau kita tak ambil wuduk, kertas ini tak boleh kita bawa. Orang yang sedang, maaf cakap, junub, yang sedang haid, yang sedang nifas, tak boleh memegang kertas ini. Padahal asal dia sama, dari hutan juga, dari kayu juga. Kenapa kertas ini paling mulia? La yamassuhu illal mutahharun. Kertas ini tiada boleh disentuh kecuali oleh orang yang suci. Kertas ini dicium. Kertas ini tak boleh dibawa dengan tangan yang rendah. Kertas ini mesti diletakkan di atas dada. Kertas ini diletakkan di atas kepala. Padahal asalnya sama-sama dari kayu, dari dalam hutan. Kertas ini mulia karena di atasnya ada dituliskan ayat-ayat Al-Quran. Kertas menjadi mulia kerana Al-Quran. Bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban tak ada dalam Quran. Tapi ada satu bulan dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Kenapa bulan ini yang disebut? Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atun hurum. Ada 4 bulan yang mulia. Salasun mutawaliyatun, 3 bulan yang berturut-turut. Rajab, sekarang di Rajab. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, 3 bulan. Ma baina Jumada wa Sya'ban. Ada 1 bulan yang letaknya antara bulan Jumadil Akhir dan Sya'ban. Sekarang kita sedang berada di bulan Rajab. Rajab diambil dari kata tarjib. Tarjib adalah ta'zim. Ta'zim memuliakan. Bulan Rajab dipilih. Tapi Rajab tak ada dalam Quran. Zulqa'dah tak ada dalam Quran. Zulhijjah tak ada dalam Quran. Muharram tak ada dalam Quran. Ada dalam hadis Nabi Muhammad.
Tapi bulan ini ada dalam Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Mengapa Ramadan mulia? Kerana diturunkan Quran. Mikail al-maut Atid, banyak malaikat, tapi malaikat ini istimewa. Malaikat ini punya kemuliaan. Malaikat ini punya kedudukan yang amat sangat tinggi. Mengapa? Kerana dialah yang diberikan Allah Subhanahu wa taala tugas, diberikan Allah taala tanggung jawab. Apa kata Allah? Nazala bihi ruhul amin. Turun ruh. Bila disebut ruh, ada kalanya makna ruh itu memang ruh kita, tapi ada kala maknanya ruh adalah malaikat Jibril alaihi salam. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alf syahr. Tanazzalul malaikatu war ruh. Ruh adalah Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril menjadi malaikat yang paling mulia kerana ia membawa Al-Quran. Kertas menjadi mulia kerana Quran. Bulan menjadi mulia Quran. Malaikat menjadi mulia kerana Quran. Ada satu tempat di Makkah Al-Mukarramah. Tempat itu lubang batu. Bila saya sampai ke situ, saya tengok di tempat kita banyak lubang batu yang lebih cantik. Saya pergi ke Sulawesi, Makassar, ada lubang batu yang di dalamnya banyak kristal-kristal. Air hujan turun, besar, masuk ke dalam, gelap, tak nampak apa-apa. Tapi ini panas. Tapi semua manusia ingin masuk ke dalam lubang batu ini. Walaupun sudah tua, 70 tahun, perempuan naik ke atas. Disitulah turun Iqra. Bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaqin. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalami 'allamal insana ma lam ya'lam. Tempat itu menjadi mulia. Semua orang ingin naik ke atas. Selepas sembahyang subuh, orang sudah datang ke sana beramai-ramai, berjalan kaki naik ke atas. Apa yang mereka nak ingin tengok? Mereka hanya ingin tengok tempat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapatkan Al-Quran yang dibawa oleh malaikat Jibril alaihi salam. Kertas menjadi mulia kerana Quran. Malaikat menjadi mulia kerana Quran. Bulan menjadi mulia kerana Quran. Gua tempat lubang batu menjadi mulia kerana Al-Quran. Malam, begitu banyak malam. Malam Jumat, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Sabtu, malam Ahad. 360 malam. Tapi ada satu malam yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Malam itu bukan sembarang malam. Disebut dengan malam Lailatin Mubarakah, malam yang penuh dengan keberkahan. Dalam ayat lain apa kata Allah? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Qadar artinya sempit. Qudira alaihi rizquhu. Sempit. Kenapa disebut malam itu sempit? Kalaulah malaikat itu seperti batu, diturunkan batu ke dalam masjid ini, sempit. Begitulah seandainya malaikat itu dalam bentuk batu, maka dunia ini sempit kerana banyaknya batu-batu yang turun. Tetapi karena malaikat itu bukan benda batu, malaikat itu cahaya, maka cahaya tak mengambil tempat. Ini di masjid ini banyak cahaya dan cahaya tak mengambil tempat. Maka seandainya malaikat itu dalam bentuk batu, dunia ini akan sempit saking ramainya malaikat yang turun. Maka disebut dia dengan Lailatul Qadar, malam yang sempit. Lailatul Qadar, makna qadar adalah azim, mulia. Fulanun lahu qadrun. Dia fulan ada qadar, maknanya rajulun azimun. Dia seseorang yang besar. Malam itu menjadi mulia
Beramal di malam itu sama dengan Lailatul Qadri khairum min alfi syahri, lebih baik daripada 1000 bulan, 83 tahun. Kenapa malam itu menjadi mulia? Kerana malam itu dipilih Allah sebagai malam turunnya Al-Quran. Kertas menjadi mulia kerana Quran. Mulia kerana Quran. Malaikat menjadi mulia kerana Quran. Gua menjadi mulia kerana Quran. Malam menjadi mulia kerana Quran. Jadi kalau ingin mulia, maka masukkanlah Al-Quran. Pertemuan ini pertemuan mulia karena yang berkumpul adalah huffaz. Kalau satu orang yang menjaga Al-Quran, hafiz. Kalau dua orang menjaga Al-Quran, hafizan. Tapi kalau beramai-ramai menjaga Al-Quran, huffaz. Maka saya tengok ada tulisan di luar tadi, huffaz, berkumpulnya para penghafaz Al-Quran. Allah menurunkan rahmatnya dengan Al-Quran. Al-Quran dibacakan di bilik, turun rahmat di bilik. Al-Quran dibacakan di rumah, turun rahmat di rumah. Al-Quran dibacakan di office, turun rahmat di office. Bukan kata saya, kata Allah dalam Al-Quran. Wa idza quri'al Quran, kalau Quran dibacakan, fastami'u lahu, dengar baik-baik, wa ansitu, diam, la'allakum turhamun, mudah-mudahan kamu mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya para hufaz penghafal Quran, turunlah rahmat ke negeri kita ini insyaallah. Tak jemu, tak muak, tak bosan mata memandang tulisan-tulisan Al-Quran yang cantik. Wa huwallazi ahyaakum, dia yang menghidupkan kamu. Summa yumitukum, kemudian dia matikan kamu. Summa yuhyikum, kemudian dia hidupkan lagi kamu. Kamu awalnya mati, dihidupkan. Selepas hidup, mati. Selepas mati, hidup lagi. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakuna lahu kun fayakun. Tapi apa yang dilakukan manusia? Innal insana lakafur. Tapi banyak manusia ni yang kufur. Jadi ayat-ayat ini, tadi kata Datuk Sri, ini semua ayat-ayat ini dipilih sesuai dengan pelajaran-pelajaran. Jadi sesiapa saja yang lepas daripada sembahyang, dia keluar dari pintu yang pertama, dia diingatkan bahawa dulu kamu mati, selepas itu kamu hidup, selepas itu kamu mati lagi. Tapi banyak manusia yang ingkar, dia pun ingat membaca ayat itu. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, wahai manusia, ittaqu, takutlah kamu rabbakum kepada Allah. Wakhshaw, takutlah kamu. Yauman, ada nanti masanya suatu hari, la yajzi waladun, seorang anak, walidun an waladihi, seorang ayah tidak boleh ditolong anak, seorang anak tak boleh menolong ayah. Hari ini anak ditolong ayah, hari ini ayah ditolong anak, hari itu anak tak boleh menolong ayah, ayah tak dapat ditolong oleh anak. Apalagi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'a, sikit pun tak boleh menolong. Yang menolong kita hanyalah amal-amal saleh. Dia keluar dari pintu ini, dia ingat bahawa dulu aku mati, sekarang saya hidup dan saya dimuliakan Allah. Dia keluar dari pintu ini, dia ingat bahawa saya punya anak, tapi anak tak boleh saya tolong, dan saya pun tak boleh menolong anak saya. Dia keluar pula dari pintu yang ketiga, dia tengok ke atas, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Kamu punya anak, kamu punya harta, anak dan harta hanyalah menjadi fitnah, ujian. Tapi anak, kalau dia lolos ujian, dia akan menjadi anak yang soleh. Mudah-mudahan anak-anak kita semua anak-anak yang soleh dan soleh. Bagaimana pula dengan harta? Harta, kalau dia lulus ujian, auladukum, anak kamu menjadi anak yang soleh. Amwalukum, harta kamu, harta kamu akan menjadi harta amal jariah. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallah mithlahu baitan fil jannah, dibinakan Allah
satu tempat di syurga. Mudah-mudahan yang membina masjid ini diberikan tempat yang ada di surga. Kita pun nanti sebelum mati hendaknya kita sempat membina masjid, insyaAllah. Apa kata Nabi SAW? Usahakan untuk membina masjid semasa hidup sebelum kita mati, walaupun sebesar kandang kucing. Kandang kucing, apa maksud? Maknanya binaan yang paling kecil adalah sebesar kandang kucing. Bukan maknanya kita bina masjid sebesar kandang kucing, cuma kita nak sembahyang. Maknanya andai kita susah sekali sempat kita bina masjid. Itulah manakala seorang muslim sampai ke suatu negeri, yang pertama dia bina adalah masjid. Andai dia keluar dari pintu yang keempat sekalipun, dia tetap ambil pelajaran. Kerana ayat-ayat ini semuanya mengajarkan kita, wa tawakkal 'ala Allah, bertawakkallah kepada Allah. Wa kafa billahi wakila, cukuplah Allah Ta'ala sebagai penolong. Tak ada yang boleh menolong, yang menolong hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz bacakan ayat-ayat yang ada di pintu ni ya. Kenapa tak semua Ustaz baca? Kalau saya tak baca, berarti saya tak tahu bacaannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala membagi pelajaran tidak hanya melalui khutbah khatib di atas mimbar, tidak hanya setakat tazkirah di mulut, di dinding-dinding pun boleh menjadi pelajaran. Al-Quran ni Masya Allah tabarakallah, tulisannya saja 7. Ada namanya tulisan naskhi, ada namanya tulisan riq'i, ada namanya tulisan kufi, ada namanya tulisan farisi, ada namanya tulisan sulusi, ada namanya tulisan diwani, ada namanya tulisan diwani jali. 7 tulisan Quran. Ada orang yang suaranya kurang elok, tapi dia pandai menulis. Dia boleh menuliskan kaligrafi Al-Quran dalam bentuk 7 tulisan. Ada orang yang menulis kurang elok, tapi suara dia elok. Suara boleh dalam Al-Quran beberapa lagu. Bayati, Soba, Sika, Nahawan, Jaharka, Ras, dengan suaranya. Itu yang tidak ada di tempat yang lain. Di tempat lain tulisan hanya 1 saja, menyebutkan suara hanya 1 saja. Tapi dalam Al-Quran dia boleh sebutkan itu semua. Al-Quran ini ada panjang, ada pendek. Kuntum, nun mati berjumpa dengan ta. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Nunnya berdengung, ada tasdid linnas. Ta'muruna bil ma'ruf, ada waw. Wa tanhauna 'anil munkar. Nun mati berjumpa dengan kaf. Wa tu'minuna billah, ada mat, ada waw, ada alif. Tu'minuna billah. Bahasa Melayu tak ada panjang, tak ada pendek. Bahasa Melayu kalau kita salah panjang, salah pendek, cakap kita orang boleh faham. Salah panjang, salah pendek, bahasanya tetap sama. Siapa tadi bagi tazkirah? Ustaz Somad. Siapa? Ustaz Somad. Tak ada berubah makna. Kamu sudah makan? Saya sudah makan. Kamu sudah makan? Saya nak makan. Nah, kalau yang panjang tu lapar tu. Tapi makna tak berubah. Tapi dalam bahasa Arab berubah kata, berubah huruf, berubah makna. Matar. Matar tak ada alif, hujan. Tapi kalau ada alif, matar, airport. Dari hujan ke airport. Berubah makna. Makanya berapa banyak orang baca Quran salah membaca Quran. Rubbatalil Quran wal Quranu yal'anu. Berapa banyak orang baca Quran dilaknat oleh Quran. Kenapa dilaknat oleh Quran? Kerana salah membaca Al-Quran. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, saya tak pernah salah baca Quran. Kenapa? Karena memang tak pernah baca Quran. Lebih baik pernah salah kerana membaca Quran daripada tak pernah salah kerana tak pernah membaca Al-Quran. Memanglah kita salah-salah dulu membaca Quran. Bahasa Arab tak
sama dengan bahasa Melayu. Bahasa Melayu hurufnya tak terlampau banyak. Bahasa Arab ada sa, ada sa, ada sya, ada so. Sa, sa, sya, so. Ada orang kata dia bahasa Arab ni susah. Saya tak nak banyak terlampau huruf. Bagaimana kalau huruf ni kita jadikan satu saja, sa saja. Hilangkan sya, hilangkan sa, hilangkan so. Sa saja. Dia datang jumpa kepada orang Mesir. Kata orang Mesir ini jawab, kassarallahu amsalak. Kita kalau jumpa orang baik, doanya kassarallahu amsalak. Kassara maksudnya Allah banyakkan orang macam engkau. Semoga Allah banyakkan orang macam engkau. Tapi kalau sa ini dirubah jadi sa, kassarallahu amsalak. Semoga Allah menghancurkan orang macam engkau. Sa dengan sa. Bahasa Melayu kalau salah sebut huruf tak salah. Siapa bagi tazkirah tadi? Ustaz Somad. Saya suka Ustaz Somad. Tak salah. Semua orang faham. Tak berubah maknanya. Tapi bukan maknanya kalau kita dah hijrah, dah taubat, dah mengaji, semua jadi syah. Saya kadang dengar juga orang bagi kata sambutan, mari kita dengarkan kata alu-aluan dari Tuan Fulan. Semua syah. Marilah kita bersyalawat dan syalam kepada Rasulullah. Apa ni? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Dalam satu ayat ada sa, ada sa, ada sya, ada sa. Oh, kalau huruf shin bukan cuma bahasa Arab Ustaz Abdul Somad, bahasa Inggris pun ada juga shin. Mana ada shin bahasa Inggris? Ada workshop, shopping center. Betul? Tapi dalam bahasa Inggris tak ada huruf po. Dalam bahasa Inggris tak ada huruf a. Dalam bahasa Inggris tak ada huruf wa. Makanya disebut dia dengan lughatul bad. Ada da, ada wa, ada za, ada za, ada ja, ada wa. 4. Za, za, ja. Kadang kita bila musafir berhenti di kampung, ada masjid surau kecil, berhenti sembahyang subuh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ijaja. Apa ja semua ni? Ada ra, ada ja. Maka kita dari kecil lagi sudah diajarkan mengaji ke surau. Budak-budak kecil 1 jam sebelum azan maghrib sudah pergi mengaji ke surau. Kata orang dunia ni sudah rosak. Kata orang dunia ni dah nak kiamat. Kata orang budak-budak kecil sudah melupakan Al-Quran. Kata orang sudah tak ada lagi yang pandai membaca Al-Quran. Tapi hari ini betapa senangnya hati kita. Budak-budak kecil guna sorban, guna imamah. Kenapa mereka bersorban guna imamah? Kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersorban guna imamah. I'tamma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi menggunakan imamah. Kenapa mereka pakai jubah? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai jubah. Kenapa mereka guna baju putih? Kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggunakan baju putih, pakai imamah, pakai jubah, baju putih, membaca Al-Quran, menghafaz Al-Quran. Jadi kalau ada orang mengatakan dunia ini sudah rosak, dunia ini sudah kiamat, datanglah ke Masjid Tuminah Hamidi. Dia akan menengok belia-belia yang akan meneruskan perjuangan Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran tidak hanya bercerita tentang akhirat. Al-Quran tidak hanya tentang salat. Al-Quran tidak hanya bercerita tentang dunia, tentang surga, tentang neraka. Salasami'atin wazdadu tis'a. Salasami'atin 300 tahun. Wazdadu tis'a
lebih 9. Kenapa bunyi ayatnya 300 tahun lebih 9? Banyak orang yang tak faham. Kenapa bunyi ayatnya Ashabul Kahfi tidur di dalam setahun lebih 9. Rupa-rupanya Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Kalau kita baca Februari, Mac, April, Mei, Jun, Julai, Agustus, September, Oktober, November, Desember, ada 11 hari. Setahun 11 hari. 2 tahun 22 hari. 3 tahun 33 hari. Kalau kita tertidur di dalam gua 9 tahun, kalau kita tertidur 300 tahun, maka berlebih 9. Jadi kalau 300 tahun bulan Januari, Februari, Syamsiah, itu bila dikira dengan nak Januari. Apa maknanya? Allah Ta'ala ingin mengajarkan kepada kita bahawa cara menghitung kalender dunia ini dengan 2 cara. Yang pertama dengan Syamsiah, matahari, Januari, Februari. Yang kedua dengan Qamariyah, Muharram, Safar. Kenapa Allah menciptakan matahari dan bulan? Lita'lamu adadas sinina wal hisab. Supaya kamu tahu bagaimana cara menghitung bulan dan tahun. Al-Quran sudah bercerita tentang ilmu astronomik yang bercerita tentang perhitungan bulan dan tahun. Ini sungai. Air sungai tawa. Air sungai masuk ke dalam laut, air laut masin. Air laut tidak masuk ke dalam. Air tawa, Allah ciptakan pemisah namanya barzakh dalam surah Ar-Rahman. Bainahuma barzakhun la yabghiyan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kenapa kamu masih mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala? Yang bangsa paling kuat masa itu adalah Rom. Di barat ada Rom, di timur ada Persia. Nama raja Persia adalah Kisra. Sedangkan di barat nama rajanya adalah Kaisar. Julius Kaisar. Dua pasukan ini berperang. Tempat mereka berperang, itulah dia Bahrul Mayyit. Bahru, laut. Mayyit, mati. Bahrul Mayyit, laut mati. Dead Sea. Kenapa disebut laut mati? Ikan pun tak hidup saking masinnya air itu. Di Jordan. Panjang umur, sehat badan, nanti kita mandi di laut mati, insyaAllah. Dulu bila kami pergi dari Kaherah ke Makkah, pergi haji, itu banyak penuntut-penuntut dari Jordan membawa garam dari air laut mati untuk ubat gatal-gatal. Bila ada kulit gatal-gatal, mandi di laut mati itu, mati semua yang gatal-gatal. Puan-puan kalau ada suami yang gatal, mandikan juga di situ. Pergi bawa ke tengah, bukan cuma gatalnya hilang, dia hilang sekali. Bahrul Mayyit. Apa kata Allah dalam Al-Quran tentang pertempuran, peperangan antara Rom dengan Persia ini? Ghulibatir Rom. Bangsa Romawi kalah. Di mana dia kalah? Fi adnal ardi. Di bumi yang paling dekat. Ahli tafsir mengatakan makna tempat Bahrul Mayyit, laut mati itu adalah fi adnal ardi, bumi yang dekat.
telah dihitung dengan ilmu geologi, ilmu bumi, bahwa sebenarnya makna adnal ardi adalah bumi yang paling rendah di bawah permukaan laut. Jadi di dunia ini, semua dunia ini, bumi yang paling rendah di bawah permukaan laut adalah Bahrul Mayyit. Dari mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu tentang cara menghitung qamariyah dengan syamsiah? Dari mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu bahwa dunia ini ada bumi yang paling rendah? Ini laut, ini dia di bawah laut lagi, dan dia adalah Bahrul Mayyit. Maka bagi orang beriman, wa ma yantiqu 'anil hawa, dia tidak bicara mengikut hawa nafsunya, in huwa illa wahyun yuha, melainkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini bumi ini macam sajadah yang ada di atas lantai. Sajadah yang ada di atas lantai ini bergelombang, dan sajadah ini ada sambungannya. Bumi ini lapisan paling atasnya ada sambungan, dan sambungannya ini boleh bergerak. Rupanya sambungan-sambungan bumi ini salah satunya di Aceh. Aceh itu ada, bila dia bergerak, itulah terjadi gempa. Gempa di tengah laut, bergerak sambungannya, lalu kemudian air dari tengah laut itu naik ke atas. Orang Jepun menyebutnya tsunami, pakai tsunami. Bergerak kerak bumi di tengah. Macam mana kerak bumi di tempat kita? Kenapa tak bergerak? Kerana ada pasaknya, ada pakunya. Ini sajadah ni supaya jangan mesti dipaku. Kain yang di atas meja tempat kita makan mesti dikasih paku. Allah sudah menyebutkan itu dalam Al-Quran. Wal jibala autada. Bukit gunung sebagai pakunya. Itulah kenapa bumi ini tak bergerak. Sebab apa? Sebab ada pakunya. Tapi nanti sampai masanya pakunya ini tercabut. Apa kata Allah? Wa takunul jibalu kal'ihnil manfush. Hebatnya lagi Al-Quran. Kalimatnya, katanya sesuai dengan perbuatannya. Manfush, ambil bulu kambing. Kal'ihnil manfush, bulu kambing, letakkan di atas tapak tangan. Selepas bulu kambing letakkan di atas tangan, hembus, maka dia akan berterbangan. Dan huruf pada manfush, huruf fa dengan huruf shin, bila disebut, maka bulu kambing yang ada di tapak tangan itu terbang. Wa takunul jibalu kal'ihnil manfush. Saya ada cikgu bahasa Arab. 4 orang yang ikut tes, dia lulus ke Ma'had Khartoum li ta'limil lughatil arabiyyati li ghairi natiqina biha. Belajar bahasa Arab di tempat untuk mengajar orang yang bukan Arab. Sampai di sana dia terkejut. Kenapa dia terkejut? Sebab yang diajarkan bagaimana menyebut bunyi huruf hijaiyah satu-satu. Semua penuntut disuruh meletakkan kapas di atas tapak tangan. Letakkan kapas di atas tapak tangan. Dah. Cuba sebut huruf fa. Semua menyebut huruf fa. A. Terbang kapas. Semua salah. Jadi yang betul macam mana? Lebih dulu kapasnya terbang, baru hurufnya keluar. Hurufnya dulu keluar, baru kapasnya terbang. Sampai sehalus itu mereka menyebutkan huruf. Dan Al-Quran itu, ketika disebutkan katanya, sesuai dengan perbuatannya. Wa takunul jibalu kal'ihnil manfush. Terbang semua. Gunung-gunung semuanya berterbangan. Ketika gunung-gunung ini terbang tercabut dari bumi, maka bumi ini bergoncang. Wa taran nasa sukara. Engkau tengok manusia ni macam orang mabuk. Wa ma hum bisukara. Mereka bukan mabuk. Walakinna azaballahi syadid. Tapi kerana azab Allah amat sangat kuat. Tahun 2004 katanya bumi ini bergoncang. Jadi yang di Sumatera ada satu profesor dari Institut Teknologi Bandung, ITB. Kata profesor ni,
bumi yang ada di Sumatera, di Riau, di Aceh, di Medan, itu buminya bergoncang sebab lepas tsunami. Maka semua masjid-masjid mesti ukur arah kiblat sebab bumi bergoncang. Semua masjid pun mengukur arah kiblat. Makanya nanti puan-puan kalau pergi ke Aceh, ke Sumatera Utara, ke Riau di Sumatera, banyak masjid yang begini, arah kiblatnya begini. Kenapa? Karena kata dia bumi ini bergoncang. Tapi ada satu masjid, saya tengok. Ini Masjid Nur, dekat-dekat nih, jarak 2 km. Makanya pentingnya dari awal itu diukur betul-betul masjid. Sebab kalau salah arah kiblat ni, sikit saja arah kiblat kita salah, kita dah menghadap ke tempat yang lain. Kita ni sekarang dari arah timur, Jepun, kita Asia Tenggara ni menghadap kepada Kaabah sana. Itu kalau salah saja kita sikit, kalau salah sikit ke kiri, itu ke mana tu? Salah sikit ke kiri, ke Mesir, menyembah piramid. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Allah Subhanahu wa taala. Dulu pakar astronomik mengatakan apakah dunia ini, dulu mereka mengatakan matahari tak berputar. Matahari itu kata dia diam saja. Ini matahari ini diam saja. Bila orang Islam membaca surah Yasin, wasyamsu tajri li mustaqarril laha. Matahari bukan tamshi. Tamshi berjalan, tapi dia kata tajri. Tajri berlari kencang. Rupa-rupanya last sekali. Rupa-rupanya matahari ini berputar kencang. Sama macam kita menengok kereta motorsport, nampaknya dia macam tak berputar. Saking kencangnya macam tak berputar. Begitulah kita tengok matahari tak berputar. Sebenarnya dia sangat kencang berputar. Maka kata Allah dalam Al-Quran, wasyamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil. Kenapa matahari tidak bertembung dengan bulan? Kenapa bulan tidak bertembung dengan matahari? Wasyamsu tajri li mustaqar. La syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar walal lailu sabiqun nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Semua berjalan di tempatnya masing-masing. Matahari berjalan di tempat dia, bulan berjalan, bumi berjalan, semua berjalan. Tapi sampai masanya takdir ini diubah Allah Ta'ala. Apa dia kata Allah? Idza sama'un fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibun tasarat, planet bertembung. Wa idzal biharu fujirat, lautan meletup. Wa idzal quburu bu'athirat, semua yang dikubur dibangkitkan. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Saat itulah manusia tahu apa yang sudah dia buat, apa yang sudah dia lakukan. Dia akan diminta. Yang belum ada berjodoh, segera dapat jodoh istri penghafaz Quran, insyaallah. Amin. Saya tengok yang sebut amin yang dah menikah pula. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran
وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا ya Rabbal Alamin. Doa itu sangat elok dibaca. Saya tak pernah menghafaz doa itu. Tak pernah saya hafaz doa itu. Kenapa saya hafaz? Sebab setiap khatam Quran itulah yang dibaca Allah. Ini penting. Kadang tuan yang tidak imam, yang tak ustaz, yang tak qari, yang tak hafiz, balik dari umrah berkumpul, ada majlis walimah, tiba-tiba disuruh orang baca doa. Alhamdulillah, pada majlis ini ada pula jamaah kita baru balik haji. Cuba baca doa. Kalau kita hafaz, kita tinggal baca Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nura. Kalau tak hafaz, kita sakit perut ke belakang, ke tandas kejap. Itulah gunanya kita baca ni. Doa ni sangat elok, baik dibaca pada khatam Quran maupun pada majlis-majlis. Allahumma arhamna bil Quran, turunkan rahmat kepada kami bi barakati, dengan berkahnya Al-Quran. Waj'alhu lana imaman, jadikan Quran sebagai imam kami. Wa hudan, hidayah. Wa nuran, cahaya. Wa rahmah, turunnya rahmat kasih sayang Allah. Allahumma alimna, ajarkan kami minhu ma jahilna, kami jahil, kami tak tahu, ajarkan dengan Al-Quran. Wa zakirna, ingatkan kami minhu ma nusina, yang kami terlupa, yang kami tak ingat. Waj'al warzuqna tilawatahu, jadikan membaca Al-Quran ini ana al-laili, di waktu malam, wa atrafan nahar, waktu siang. Waj'alhu lana hujjatan, jadikan Quran yang akan menolong kami ketika nanti dikubur, ditanya kiraman katibin, ditanya mungkar nakir, akan menolong. Ketika nanti masuk ke dalam surga, Quran, baca Al-Quran. Fa innahu ya, Quran yang akan datang pada hari kiamat, fi'an li ashabi, memberikan syafaat kepada orang yang membacanya. Dan orang yang menghafaz Quran ini, dia dibagikan kuasa untuk memberikan syafaat. Ni saya nak tanya kepada penghafaz Quran ini, kepada penghafaz Quran. Nanti kalau kamu ditanya Allah Ta'ala, apa saja kamu berbuat, boleh. Jadi bunyinya macam tak nak bagi. Sebab apa? Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa biiznih. Siapa yang boleh memberikan pertolongan kalau bukan kerana izin Allah? Kalau tidak diizinkan Allah, tak boleh menolong. Mana bunyinya? Wattaqu yauman, takutlah kamu pada hari itu, ayah tak boleh menolong anak, anak tak boleh menolong ibu dan bapa. Yauma yafir lari wa ummihi, wa abi, ayah kandung, wa sahibatihi, istri lari dari suami, suami lari dari istri.
yang bisa, yang boleh, yang kuat untuk menjaga anak-anak kita ini, insya-Allah dia dijaga dengan Al-Quran. Itulah yang boleh saya sampaikan pada kesempatan yang baik dan mulia ini. Tentu selama 1 jam lebih kurang banyak cakap saya kata-kata yang tak berkenan di hati, menyinggung perasaan. Saya mohon maaf. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini yang baik-baik datang dari Allah, yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif. Aku qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Akhirnya saya tutup dengan pantun penutup, menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.